Nawr ten, mae genedigaeth y babi yn brofiad pleserus iawn i'r mwyafrif o ferched. Ond i'r rhai, mae'n gallu bod yn gyfnod o bryder, ofn ac iselder. A dyna ddigwyddodd i'n gwesau nesaf ni heddi. Sara Powys, croeso cynnes iawn i ti ato ni. Ceron ni nôl i 2014 pan ganwyd y babi, y mab i ti. Ges i genedigaeth anodd iawn, do? Oedd e'n erchyll i ddweud y gwir. 32 awr. Yn y diwedd ges i emergency C-section a yn anffodus nath y womb rupture a wedyn nes i golli lot o waed. A fi'n cofio gweud hwyl fawr i'r gŵr achos o'n i'n paso mas. Dys i'n agos at farw? Do. O'n i'n teimlo bod fi'n mynd a wedi gweud wrth Steffan bod fi'n cario. O'n i di enwi yn barod. Oedd rhaid fi gael 2 transfusion a o'n i'n sal iawn. Ond ddys ti drwyddi, Do. Ond wrth gwrs mi adawodd y trauma yna ôl arno ti wedyn, fusoedd wedyn yn do? O'n i'n pryderu yn cyn, fi meddwl bod pob mam yn pryderu cyn genedigaeth. Mae dim ond yn naturiol. Yn enwedig y tro cyntaf, ond oedd y cyfnod mamoliaeth ddim yn un dda. Felly, o'n i'n fawr iawn, a o'n i dim ond yn 5 troedfedd ar gŵr dros 6. So o'n i'n gwybod bod Steffan yn babi mawr, a o'n i'n gwybod bod ddim yn mynd i ddod mas yn iawn. Felly, o'n i'n pryderu cyn mynd mewn, a wedyn i gael y trauma hefyd, fi'n meddwl oedd e fel double whammy, chymod. Ac yn amlwg, nid dim ond yn gorfforol oedd y cyfan yn anodd, ond yn feddyliol arno chi, ynddo? Ie, yn union. Syth bin ar ôl dod mas o cael y triniaeth. O'n i ddim moyn dal Steffan, nes i ddim bondio gyda fe. A fi'n cofio mam jyst yn sefyll yn gornel yr ystafell, a o'n i gyda pibennau, a o'n i ar pob drip. Oedd e'n erchyll i mam i ddod mewn i hwnna, ond nath i jyst cwtsio'n Steffan trwy'r dydd. A nes i ddim moyn bod gyda fe o gwbl. Na. A i pawb arall, ond nath nhw ddim sylwi, ond mam nath sylwi bod na dim bond yna. Mam arall yn sylwi, falle, ydy fe? Ie, yn union. Ond mi adawodd i ôl arno ti am gyfnod hir ar ôl hynny, yn do? Mi effeithiodd e ar dy fywyd i, y dilyn hynny, yn do? Ie, o'n i'n cael panic attacks diri. O'n i ddim moyn bod ar ben fy hun gyda Steff o gwbl. A tua pythefnos ar ôl yr genedigaeth, nes i just torri lawr. A ar y pryd hynny, nes i symud mewn i ti mam a dad. A diolch byth, really, bod mam a dad wedi bod gymaint o gymorth i fi. A ti'n sylweddoli yn bersonol fod fy angen help arno ti? Yn feddyliol i ddod dros y sefyllfa yma? O'n i ddim yn gwybod beth i wneud i ddweud y gwir. O'n i jyst yn crio ti fewn, o'n i sgrechen ti fewn. Ond i'r doctoriad a'r nyrsiad, o'n nhw gyd yn meddwl bod fi yn mam perffaith. Achos, i ddweud y gwir, fi'n meddwl oedd y pryder yn rhoi bach o OCD fi. So oedd popeth yn lan, oedd Steffan yn cysgu, oedd e'n bwydo, popeth yn berffaith. Pob tro nhw'n dod i'r tŷ, ond mam nath sylwi. Ond oedd popeth, oedd y perffaithrwydd mae hefyd yn cael ei gario drosodd mewn i dy waith di. Yn doedd wedyn, achos oedd ti'n teimlo bod rhaid i ti fod yn berffaith, a popeth oedd ti'n gwneud gyda dy waith. A gath hwnna'n ormod i ti ar ôl spel. Do, es i nôl i gwaith, neitha gynnar ar ôl i Steffan cael ei ennill. O'n i moyn mynd nôl, fel arfer, chmod, mae mamedd ddim moyn mynd nôl, ond o'n i ffili aros i fynd nôl i gael brec. Ond nath y pryder mynd cynyddu. A nes i gorweithio. A wedyn oedd peth arall yn digwydd yn bywyd personol fel mai. A un dydd nath just ddod i ben. Gymryd ti gyfnod mas o dy waith ti wedyn, ond nes ti nôl wedyn i weithio gydag elusen mind. Ac oedd hwnna o help i ti? Cathartic, tu hwnt. O'n i byth, ar ôl i fi roi lan gwaith, nes i cael 6 mis off yn sal, a o'n i ddim yn meddwl bys ni byth yn gweithio eto. Wir. Ond fi'n cofio mynd i weld y GP a GP, a mae hwn mor bwysig. Pan mae rhywun yn sal, mae gymaint o pobl proffesiynol meddygol yn dweud wrthych chi,
ma hwn yn mynd i gymryd amser, a dyna'r peth ola chi moyn clywed pan chi'n sal. Chi moyn rhywun i roi yr hyder i chi bod chi'n mynd i fod yn well. A dyna be wedodd y GP fi. Fi'n mynd i wneud ti'n well. A oedd e'n ffantastig, a mae'n mor bwysig i gael GP da. A oedd e'n deall yn iawn, achos oedd e hefo profiad personol, a mae profiad personol yn bwysig iawn hefyd. A nath e wella fi, a un dydd es i mewn, a dde'n gweud, mae pobl fel ti angen bod mewn gwaith, ti angen bod yn frysur, pam na eidi i wirfoddoli. I Mind, a nes i fynd ar safle we Mind, a weles i'r swydd yma, a nes i just torri lawr crio, a ni ffili credu bod yna swydd, ond bys ni'n cael ei dalu fe mas i siarad am iechyd meddwl. Mi roi ti yn y blynyddoedd ers hynny, wrth gwrs, wedi blogio am dy brofiad i yn awyddus i bobl eraill i wybod bod modd dod drwyddi yn dyfe. Dyna sy'n bwysig yn dyfe, achos erbyn hyn, wyt ti wedi dod drwyddi, wyt ti'n berchenog ar gaffi yng Nghaerdydd sy'n llwyddiannus iawn, a mae Steffan, faint wedon ni? 40 cwbl wythnosau. Felly mae'n bwysig i bobl i wybod, mae yna ole yna, does, ti'n gwybod? Oes, mae yna. A be fydd ydyn neges di i famau ifanc sy'n gwylio nawr, a falle yn teimlo fel o ti'n teimlo pan gael Steffan ei eni? Peidwch poeni, chi ddim ar ben eich hunain. Mae'n effeithio rhwng 1 a 2 allan o 10 pob mam newydd, a gofynwch am help. Peidiwch difrodi ar ben eich hun, rhannwch chi gyda rhywun, ewch i weld y doctor. A mi fyddwch chi'n well. Mae'n atebion. Mae'r amser yna yn teimlo fel bod e'n y para am oes, ond nes i ddim bondio gyda Steffan am 2 flynedd, ond mae fe'n nghanol fy mywyd i nawr. Wel, diolch yn fawr i ti ac am bob cymorth wyt ti'n rhoi i bobl eraill ar dy vlog di hefyd. Diolch am y cyfle. Diolch i ti, diolch. Diolch yn fawr iawn i ti.